Республикӑн 100 ҫулне халалланӑ уяв кашни районпа хуларах пулӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен тулашӗнче те анлӑ паллӑ тума палӑртнӑ ҫавра ҫула. Паянах, калӑпӑр, Питӗр хулинче Чӑваш кино кунӗсем пуҫланчӗҫ. Унта пурӑнакансем чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, мухтавлӑ ҫыннисем ҫинчен ӳкернӗ фильмсем курма пултарӗҫ. Чӑваш автономийӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ пулӑмсемпе эпир сире паллаштарсах тӑрӑпӑр. Халь вара ытти хыпарсем пирки. Шӑнтать, ирӗлтерет, шыв-шур юхать. Уйрӑмах ҫуркунне йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк, сывлӑш температури выляса тӑни ҫулсене япӑх витӗм кӳрет. Ытларах чухне регион шайӗнчи ҫулсем шар кураҫҫӗ. Ку вара инкек патне илсе ҫитерме те пултарать. Ҫул-йӗре пӑхса тӑрас тӗлӗшпе подряд организацийӗсен йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Регион шайӗнчи ҫулсем ҫинчи шӑтӑксене паянхи кун тӗлне икӗ пӗрлешӳ саплать. Пӗри «Воддорстрой», тепри «Дортех». Вӗсем пӗтӗмӗшле 1500 ҫухрӑм ҫулшӑн яваплӑ. Патшалӑх контрактне вӗсемпе аукцион ирттерсе 2022 ҫулччен пӗлтӗр алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Анчах та ҫул-йӗре пӑхса тӑрас тӗлӗшпе подряд организацийӗсем хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Техники те, ҫыннисем те ҫитеймеҫҫӗ вӗсен. Ҫакна ҫулсем ҫинче ҫине-ҫине тӗл пулакан шӑтӑк-путӑк кӑтартса парать. Паллах, водительсем те, вырӑнта пурӑнакансем те кӑмӑлсӑр. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, регион шайӗнчи мӗнпур ҫула тивӗҫлӗ шайра пӑхса тӑрас тесен сахалтан та тӑватӑ подряд организацийӗ кирлӗ. Ҫулталӑк вӗҫне «Хӑрушсӑрлӑх ҫулсем» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 719 ҫухрӑм регион шайӗнчи ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртес тесен 1 миллиард тенкӗлӗх тепӗр 44 ҫухрӑм ҫурӑ ҫула йӗркене кӗртмелле. Ҫавӑн пекех транспорт министерстви кӑҫалтан регион шайӗнчи ҫулсене пӑхса тӑма пӗлтӗрхинчен икӗ хут яхӑн ытларах укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Енчен те 2019 ҫулта ку кӑтарту 390 миллион тенкӗпе танлашнӑ пулсан, кӑҫал 700 миллион тенкӗ пулӗ. Ҫулсеренех ҫуркуннепе республикӑра тиевлӗ е тиевсӗр пысӑк транспорта пурте усӑ куракан автоҫулсемпе вӑхӑтлӑх ҫӳреме чараҫҫӗ. Ҫакӑ асфальт йывӑр тиевлӗ машинӑсене пула ванма пултарнипе ҫыхӑннӑ. Чару пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 23-мӗшӗччен вӑя кӗрет. Енчен те тиев палӑртнӑ виҫерен пысӑкрах пулсан пропуск илмелле. Ятарлӑ тарасасем, куҫса ҫӳрекен виҫев посчӗсем ку тӗлӗшпе тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Анчах та вӗсем те пур транспорта та асӑрхаса ҫитереймеҫҫӗ, ҫавӑнпа та водительсене хӑйсене те яваплӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Йӗрке пӑсакансене штраф тӳлеттерӗҫ. Чару, паллах, пур транспорта та пырса тивмест. Тӗслӗхрен, инҫетри регионсене тавар турттаракансене, халӑха илсе ҫӳрекен автобуссене, апат-ҫимӗҫ, утӑ-улӑм, эмел, ҫунтармалли-сӗрмелли материал, акмалли-лартмалли вӑрлӑх, удобрени турттаракансене тӗрӗслемеҫҫӗ. Кунтах ҫар машинисемпе инкеке пӗтерме васкакан техника та кӗрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.